body, body. Le corps, le corps. Male, male. L'homme, l'homme. Female, female. La femme, la femme. Head, head. La tête, la tête. Neck, neck. Le cou, le cou. Chest, chest. La poitrine, la poitrine. Breast, breast. Le sein, le sein. Nipple, nipple. Le mamelon, le mamelon. Waist, waist. La taille, la taille. Navel, navel. Le nombril, le nombril. Abdomen, abdomen. Le ventre, le ventre. Groin, groin. L'aine, l'aine. Genitals, genitals. Les organes génitaux, les organes génitaux. Hip, hip. La hanche, la hanche. Thigh, thigh. La cuisse, la cuisse. Knee, knee. Le genou, le genou. Leg, leg. La jambe, la jambe. Shin, shin. Le tibia, le tibia. Foot, foot. Le pied, le pied. Forearm, forearm. L'avant-bras, l'avant-bras.